ungasekhohlo uhambe uze kweli cala lasekunene. Zininzi nezinye indawo endifuna ukuzijonga. Umzekelo, ndojonga ukuba amashiya akho made kangakanani, nalapha ukusuka kweli cala uze kweli cala kungakanani. Ndijonge amehlo nempumlo, umlomo, nazo zonke ezinye iindawo. Ndibhale nalapha phantsi ukuba zonke ezi nkcukacha ndizifumanayo zithini. Okay, mandiqalise ke ngoku. Nantsi ndiza kube ndisebenzisa lo mtya ukuze ndilinganise ubuso bakho.